Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 3 lub 2 hlis ntuj 2025. Kuv yuav thov hais sob lus no mus rau uas tus txiv ntxawm Npliaj Yob nyob rau teb chaws Amelikas los yog Txhiaj Vwj Lauj los yog Tooj Loob Lauj nyob teb chaws Amelikas, nej ob peb tug kwv tij ntawd. Kuv hais no rau koj na, txiv ntxawm Npliaj Yob, kuv tau hnov koj cov lus uas koj tau los thov rau uas Lauj dab tsi, Lauj Phab ntawd na, kom los pab daws koj cov teeb meem. Kuv hais rau koj na, kuv mloog koj cov lus, koj yog ib tug uas tham lus yeej yog lus tseem ceeb thiab koj yog ib tug uas coj noj coj ua los yog koj yeej yog kheev ua laj ua kam los lawm. Koj cov lus, kuv xav hais tias koj xav li cas koj yuav los tham cov lus zoo li no? Kuv hais rau koj na, koj twb yog ib tug kheev coj noj coj ua, es koj yuav los tham koj cov lus zoo li no nws tsis yog lawm. Kuv hais txog ntawm Tooj Loob tus ntxhais uas Maiv Lauj, Looj Lis tus poj niam ntawd na, nej muab quas mus yuav uas lawv cov Hmoob Xyooj ntawd. Thaum nej ua rooj tshoob ko tas, cov neeg nyob rau saum YouTube tuaj cem nej nyuj qua ntse nees zis, ntxhov quav niab, hais ua dog ua dig, yam tsis zoo mloog kiag li, ua rau uas yam no tus txiv ntxawm yam no dab tsi, koj tus tij laug na, Nyiaj Vwm no, tus ntawd thiaj li los hlawv xyab hlawv ntawv tsawm lawv ntawd. Kuv hais rau koj na, cov lus ntawd koj yuav daws koj daws thaum ntxov uas yam no cov teeb meem ntawd nyuam qhuav tshwm sim, koj daws thaum ntawd ces muaj nuj nqis, thiab kev yuav daws teeb meem no koj txhob los tawm rau saum YouTube. Kuv xav kom koj nkag siab hais tias koj muaj tus txheeb tus ze los yog tus kwv tus tij tus twg yuav nrog koj daws tau cov teeb meem, koj nrhiav kom tau nws tus xov tooj hu ncaj qha nrog nws sib tham sib sab laj, es tsim nyog tham li cas tham hauv xov tooj xwb, es cas nej yuav coj los mus tso rau saum YouTube. Kuv hais rau koj tus ua txiv na, zaum no koj rov qab los tham sob lus no rau saum YouTube rau Lauj Phab kom los nrog koj daws cov teeb meem los yog hais txog cov Hmoob Lauj, kuv yog Hmoob Lauj thiab na, kuv hais rau koj, koj sob lus no yeej zoo kawg tiam sis yuav tsis muaj nuj nqis rau koj. Koj tab tom los tham kom raug rau cov niag Hmoob nyob rau saum YouTube, tsis hais poj niam txiv neej, tus ruam tus ntse, tus loj tus me, tus laus tus hluas, loj xov los rhuav koj ua lwj ua liam, muab koj los ua yam no khwv nyiaj rau saum YouTube xwb. Kuv hais rau koj na, thaum lub 6 hli los 7 hli ntuj ntawd kuv twb tau tawm ib sob lus tuaj mus rau nej sawv daws piav txog ntawm Maiv Lauj thiab uas Looj Lis nkawd cov teeb meem no, kom nej yuav daws ces daws thaum ko, yog nej tsis daws ces dhau qhov ko ces kuv hais rau nej hais tias nej daws tsis tau lawm. Txoj cai yog txoj cai. Qhov kuv hais rau koj hais tias yuav daws tsis tau, vim tsis yog uas tus Looj Lis ko nyob teb chaws Nplog ua tus uas yuav los fooj cov teeb meem ko. Cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas ntawm koj ko na, yog cov los fooj. Tsis tas li ntawd los rau ntawm tus uas Hmoob Aib Pha La Vej ntawd na, nws tsis yog nws teeb meem, nws los nres kiag cov teeb meem no ntag na, los fooj koj tsev neeg ko ntag, los ua lwj ua liam nyuj qua ntse nees zis, muaj peev xwm los thov nyiaj los fooj koj li ub li no ntag. Kuv hais rau koj, es koj yuav los mus tham zaum no ntxiv thiab ua rau cov neeg nyob rau saum YouTube no los khwv nyiaj rau koj. Ob xuv rau zaum no, lawv tau nyiaj ntau li ntau, lawv cem koj nyuj qua ntse nees zis. Kuv xav hais tias peb Hmoob Lauj, peb mloog cov teeb meem no nws tsis yog lawm na, kuv hais rau koj ua txiv na. Nram ntej ntawd nej tsis daws, dhau ntawd los mus, kuv twb hais lawm, koj xyov koj hnov tsis hnov. Zaum no koj rov qab los tawm sob lus no, koj hais tias kom lawv txhob coj los mus hais rau saum YouTube, tiam sis koj tab tom los qw rau saum YouTube ntag, qw rau saum YouTube tab tom ua rau lawv rhuav koj ua lwj ua liam li. Kuv hais rau koj tus ua txiv na, Hmoob Lauj thiab Hmoob Lis no kheev ua plaub ua ntug los lawm. Ntawm Phas Nyas Npis, Faiv Ntaj, Lauj Npliaj Yob ntawd ua plaub ua ntug, sib foom ib tog, ib pab khiav mus rau ib tog. Faiv Ntaj khiav mus rau Nyab Laj, Phas Nyas Npis tuaj tog Xais Lis, sib ntaus sib tua ua tsov ua rog, sib foom. Hmoob Lauj thiab Hmoob Lis, Hmoob Lauj nyob rau sab uas Xais Lis no tsis pub kom txog tus nais koom phas, txij tus nais koom laib los xwb na, nais koom phas nce mus saud kom tuag tas na, yeej tsawg tus nce mus saud ces yeej ua tsov ua rog yeej tsis zoo li, yeej muaj qhov puas tsuaj. Cov Hmoob Lis nyob rau tog Nyab Laj los yeej tsis txog tus nais koom phas mus li na, yeej tuag kom tau li. Tej kev no kev yog kev sib tsawg sib, yam no foom xwb. Hnub no rov qab yog Hmoob Lauj thiab Hmoob Lis rov qab los ua teeb meem, kev cwb nyeej, kev ntsim siab ntsim plawv, ntxhov siab, yog ob pab Hmoob Lauj no xwb. Kuv hais rau koj ua txiv hais tias, thov kom koj tseg thiab koj cov lus no na, txhob los qw qw rau saum YouTube. Koj muaj lus yuav tham, koj toob kas leej twg kav tsij hu nrog tus ntawd tham xwb. Kuv yog ib tug Hmoob Lauj thiab kuv pab koj mob siab cov lus no. Nws tsis yog kev yog cai. Cov niag neeg tuaj qw rau saum YouTube no nws tsis yog kev yog cai rau lawv lawm na. Tsis yog lawv teeb meem es lawv los qw ua tsib ua tsaug, hais nyuj qua ntse neeg ntse li no. Neeg ntse muaj plaub muaj ntug, yog yus teeb meem yus thiaj daws, yog yus plaub yus thiaj hais. Tsis yog los ywj los rhuav los hais ua lwj ua liam. Qhov no yog qhov tsis zoo na. Peb yog Hmoob Lauj thiab tub qaug peb na, kuv hais rau koj ua txiv na. Tsob lus no leej twg tau hnov lawm, xa kom txog rau koj na, txiv Npliaj Yob na. Kuv tsuas hais li no, nyob zoo koj na.